Tere! Mina olen Anneli ja meil on plaanis terve selle hooaja vältel teha aiaakadeemiate sari sel aastal. Ja me käsitleme neid teadmisi ja selliseid häid võimalusi, kuidas maheaias kasutada permakultuuri teadmisi selleks, et hästi loodust hoidvalt, looduslähedaselt oma aias peenraid rajada ja kõigest hoolt kanda, et kõik see oleks selline jätkusuutlik, kõik, mis aias ja majapidamises tekivad, ülejäägid, köögis ja nii edasi, oleks ringluses, et midagi ei raisata ja loodust ei koormata. Et kui sina oled selline aednik, kes päriselt loodusest hoolib ja tahab majandada oma aias jätkusuutlikult ja olla hoolikas looduse hoidja, siis tule aiaakadeemiasse. Ootame sind!